құрметті балалар, ата-аналар, ұстаздар. Бүгін балалар қорғауын күні үлкен мереке елімізде болып атыр. Әрбір қалада, облыстық орталықта, аудандарда. Сіздерге бүгін тілейтінім, болашағымыз әдемі болсын. Біздің Нұрсұлтан қаламыз, ол арман қала. Әрқайсымыздың арманы осы Нұрсұлтандай биік әдемі болсын. Үлкен жетістікке жете беріңіздер. Қойған армандарыңыздан таймаңыздар. Әрбір жанұяда, әрбір үйде, елімізде ынтымақтастық болсын, бейбітшілік болсын. Сіздерге бақыт тілеймін, сәттілік тілеймін. Армандарыңызға жете беріңіз.